Au kana fi ahadihima fayuqaddimu wujuban rajulan aw ghairahu qubulahu. Au kana, ya kah? Au kafi, aku salah melihat. Au kafi ahadahuma. Au kafi ahadahuma. Atau mencukupilah si benda itu satu daripada kubul dan dubur. Ini lebih susah lagi orang ini. Hanya bisi kain sekedar menutup satu dari dua kemaluan. Luar biasa susahnya orang ini lah. Bagaimana hukumnya kalau begitu? Fayuqaddimu wujuban rajulan aw ghairahu qubulahu. Wajiblah ia mendahulukan sama ada laki-laki atau lainnya akan kubul yang ditutup. Biar dubur dibuka. Itu peraturannya. Sampai begitu Allah Ta'ala mengatur bagi orang yang paling susah hidupnya ini. Summa, kemudian duburahu, sedikit daripada duburnya dikenakan. Lamunnya cukup kainnya. Alasan litawajjuhihi bil qubuli lil kiblah. Karena kubul itu yang menghadap ke jihat Baitullah. Jadi harus nang menghadap Baitullah itu ditutupi dengan kain. Kalau dubur membelakangi Baitullah. Nah, itulah Baitullah, sampai-sampai bagi orang yang susah menutup kubulnya karena menghadap Baitullah, apalagi menghadap Allah. Harus ditutup keseluruhan badan. Maksudnya menutup keseluruhan badan, kita baca aja sudah kata-kata orang tuha, yaitu kalau orang menghadap Allah wajib dia menghilangkan sifat uluhiyah. Tatkala kita menghadap Allah, hilangkanlah sifat uluhiyah. Bertelanjang dari sifat uluhiyah, berpakaian dengan sifat ubudiyah. Seorang ulama berhadapan Allah, wajib dia menghilangkan perasaan dirinya berilmu. Bertelanjang dari sifat ilmu, berpakaian dengan sifat jahil. Begitulah caranya orang-orang yang alim menghadap Allah. Nah, orang kaya kalau menghadap Allah, tafakur kepada Allah, wajib bertelanjang daripada merasa mempunyai sesuatu. Harus dia berpakaian dengan pakaian antumul fuqara. Kamu fakir, tidak punya apa-apa. Orang berpangkat, walaupun rendah pangkatnya, tatkala dia tawajuh kepada Allah, wajib bertelanjang daripada sifat ketuhanan, yaitu kudrat, dan wajib dia mengaku bahwa dirinya itu adalah lemah. Orang-orang yang sehat dan gagah, tatkala dia tafakur menghadap Allah, wajib bertelanjang daripada sifat ketuhanan, yaitu sifat kuat. Wajib dia menutup auratnya dengan merasakan bahwa dirinya bersifat lemah. Lima itu adalah yang pertama sifat uluhiyah, yang kedua sifat ubudiyah. Sifat uluhiyah itu alim, lah, alim, kaya, berkuasa, kuat, yang satunya mulia. Mulia. Kepada orang yang keturunan-keturunan asyraf, keturunan orang saleh, tatkala dia tawajuh kepada Allah, wajib bertelanjang dari pengerasaan mulia. Karena itu sifat Allah. Dan dia wajib menutup dengan sifat ubudiyah, yaitu dirinya itu hina. Keringkasan, sifat uluhiyah pertama kaya, dua alim, tiga berkuasa, empat gagah dan kuat, lima mulia. Itu sifat uluhiyah, sifat Allah. Wajib tiap-tiap hamba, bini-bini laki-laki yang barik berakal, melepaskan yang lima itu dari pengerasaan di dirinya. Sebab itu adalah hak bagi Allah. Jangan mengambil hak Allah. Ambil hak diri sendiri, yaitu lalawanannya sifat ubudiyah. Pertama, fakir, kedua, jahil, ketiga, dhaif, tidak kuasa, ajiz. Yang keempat, dhaif, lemah. Yang kelima, hina. Itulah sifat ubudiyah, dan inilah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disampaikan dalam Al-Quran itu, yaitu wa'budullah, hambakanlah dirimu kepada Allah. Duduk di kehambaan. Dan lain-lain dari ayat-ayat lagi yang menunjukkan perintah duduk di kehambaan, jangan duduk di ketuhanan. Jadi biasa guru, syekh, murabbi, mursyid, kalau muridnya itu berusaha, yang dimasukkan ke dalam muridnya itu penjagaan adalah jangan merasa punya milik. Jadi muridnya yang pengusaha itu tidak merasa milik modal dan hujungan. Oleh sebab itu, seorang pengusaha yang punya guru, murabbi, mursyid, tatkala berhujung, dia membagi-bagi hujungannya karena bukan milik inya. Tatkala dia rugi, dia tertawa, tidak bersusah hati karena dia merasa bukan milik dia. Apalagi apabila habis lalu modal, dia tidak sedih karena memang bukan milik dia, milik Allah. Kapan Allah mengambil milik dia, dia ridho dan ikhlas, lego menyerahkan kepada si punya milik. Itu kalau pengusaha yang punya guru dan menurut lawan guru. Karena tidak semua murid menurut guru. Kalau pegawai punya guru, syekh, murabbi, mursyid, biasa syekh, murabbi, mursyid itu menekankan kepada pegawai itu jangan merasa berkuasa di daerah, di provinsi, atau di kampung, atau di gang situ. Karena itu sifat ketuhanan. Bahkan di rumah tangga pun tidak merasa berkuasa di rumah tangga. Bahkan di diri sendiri pun tidak merasa berkuasa mengatur mata, telinga, dan sebagainya. Karena semua perasaan berkuasa itu adalah mengakui sifat ketuhanan. Jadi tatkala pangkatnya hilang, maka dia ketawa aja. Sebab dia tahu memang ini adalah sifatku memang tidak punya kekuasaan. Jadi kada bingung tatkala pangkat hilang. Asal ada bisi guru murabbi mursyid dan menurut kepada murabbinya. Tapi kalau kada menurut lawan guru, bahaya. Modal Nabi Musa managur lawan Nabi Hadir. Itu bukan Nabi Musa salah, kada. Nabi Musa itu orang rasul maksum, tapi sindiran. Artinya bahwa banyak orang yang menuntut ilmu itu tidak bisa sanggup melaksanakan adab terhadap gurunya. Dan di situ riwayat itu adalah menekankan sebenarnya kepada thalabatul ilmi supaya janganlah mengiktiraf kepada syekh murabbinya. Itu maksudnya itu kisah atawa istilah usul fikih itu khabariyah bima'na insya'iyah. Kalau istilah apa, anu, istilah balaghah, khabariyah bima'na insya'iyah. Kisah, tapi maknanya menyuruh. Menyuruh supaya semua orang yang jadi murid jangan menentang kepada gurunya. Nah, kalau sudah kata-kata murid, walaupun kita sudah jadi guru, tetap aja jadi murid. Sebab kita asalnya mengaji lawan guru. Jadi tetap aja kita itu murid, ya kan? Nah, si guru kita pun yang di atas dari kita, beliau pun demikian, tetap merasa dirinya murid karena di atas dia ada lagi sebagai guru dia, sampai kepada Rasulullah SAW yang disebut Syaikhul Kull, guru sealam semesta. Sampai ke sana. Sampainya itu ke situ, sampai kepada Syaikhul Kull itu. Jadi kita membanding dengan guru nang ada aja dulu sudah kalah. Apalagi kita banding kepada sahabat, lebih kalah lagi. Apalagi membanding kepada Rasulullah, kita ini hilang. Bukannya kalah lagi, hilang. Biasa kalau orang jago-jago itu punya murabbi mursyid, murabbi mursyidnya itu menekankan supaya jangan merasa gagah dan berani, karena itu sifat Allah. Kita tetap lamah lintuk. Biasa nang kaya itu. Nah, jadi setiap nang jagau itu tidak memakai sifat ketuhanan apabila bisi syekh murabbi mursyid dan menurut dengan pimpinan gurunya. Kalau tidak, dia mengaku dirinya Tuhan. Kada sedikit urang jagau-jagau karena kada bisi guru mursyid, merasa dirinya jadi Tuhan. Kada sedikit urang sugih yang tidak bisi guru mursyid, merasa dirinya Allah. Karena dia mengaku sugih, dia mengaku jagau. Kada sedikit pagawai yang mengaku jadi Allah, sebab dia tidak punya guru mursyid atau tidak menurut gurunya, mengaku dia punya kekuasaan di wilayah sini. Demikian orang yang punya rumah tangga, bahkan punya diri sendiri, dia itu mengaku kawa maatur diri sendiri, kawa maurus mata, kawa maurus talinga, kawa maurus muntung, kawa maurus tangan dan batis. Padahal sifat kakawaan itu sifat Allah, bukan sifat kita. Itu baru diri sendiri ja, apalagi bisi bini, apalagi bisi anak. Nah, jadi kemusyrikan inilah nang wajib kita bersihkan di diri kita masing-masing. Nah, masing-masing bidang itu tadi. Kalau mau berpikir ke sana, insya Allah kita insaf dan mengaku bahwa banyak dosa. Dengan adanya pengakuan itu, insya Allah kita berpikir dan minta tulung lawan Allah supaya kembali ke jalan benar sebelum meninggal dunia. Begitulah laki-laki perempuan yang hidup di dunia semestinya punya guru, syekh, murabbi, mursyid, dan taat kepada guru itu, siap laksanakan. Tidak ada usul mausul. Kemudian kalau seseorang itu punya guru, syekh, murabbi, mursyid, kebetulan dia ini seorang ulama. Nah, biasanya syekh, murabbi, mursyid ini memimpin supaya dia bertelanjang dari sifat ilmu yang ada di utaknya, mengaku bahwa diri itu jahil. Sebab ilmu itu adalah sifatnya Allah kalau kita masuk di wahdaniyat sifat. Jadi biasa rusaknya orang-orang guru, orang-orang alim mengaku dirinya Tuhan, yaitu merasa punya ilmu. Sedikit atau banyaknya sama aja. Selama ada perasaan di hati berilmu, selama itulah mengaku seorang Tuhan kedua. Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Orang yang beriman sedikit sekali, yang musyrik yang paling banyak. Jadi bertelanjanglah daripada ilmu, berpakaianlah dengan sifat kejahilan. Insya Allah kita selamat. Tetap di sifat ubudiyah, meletakkan perasaan itu di sifat ubudiyah. Apalagi keturunan orang alim banar aja, saurangnya bungul. Lalu rasa hebat, menyurung tangan lawan urang. Cium tangan unda, balik. Sebab unda anak tuan guru. Padahal anak sidin aja, nang alim siapa? Abahnya. Apalagi cucu nang alim kainya, jauh banar. Maka nini nang rajin lapas dah. Lapas ke kampung situ, ke desa situ, ke desa situ, membawa silsilah. Tujuannya minta dana, kalau bisa minta kawinakan, minta ambil, supaya nyawa dapat juriat kai unda. Itu aja gawiannya. Karena apa? Karena kada bisi syekh, murabbi, mursyid. Kalau ada mursyidnya, insya Allah tidak akan begitu kelakuannya si zuriat ini. Nah, oleh sebab itu, man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitanu syaikhuhu. Selama belum taat atau belum punya guru mursyid, maka yang kita bikin guru adalah pangrasa kita. Afamanittakhadha ilahahu hawah. Bertuhan pangrasa. Mbah sudah rasa cucuk, gawi. Mbah rasa kada cucuk, tinggalkan. Berarti dia bertuhan pangrasa. Meninggalkan akan Allah. Karena tidak ada guru, atau ada guru tapi dia tidak taat. Kalau dia punya guru dan taat, niscaya Mikail datang ke rumahnya maanjuri amplop. Nah, itu. Innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluh. Sebenarnya, itu inna huruf taukid. Sebenarnya. Nah, kalau kata-kata orang bahari kasarnya tak. Nah, kacak datu nah. Itu huruf taukid tak. Kacak datu nah. Rezekilah yang mendatangi hamba. Bukan si hamba yang mendatangi rezeki. Bandingan ajal yang mendatangi hamba. Mana ada hamba mendatangi ajal? Tidak ada hamba satu pun yang ingin mati. Tapi mati yang mendatangi dia. Walau kuntum fi burujin musyayyadah. Ainama takunu yudrikkumul maut. Si maut itu fa'il, yudrik itu fi'ilnya. Si maut nang yudrik. Demikian si rezeki nang datang. Kalau kita udah tahu begitu, kenapa jadi bersusah payah menuntut rezeki? Asal percaya kepada hadis tadi. Yang penting tugas kita selaku pegawai Allah Ta'ala laksanakan. Masalah tukang gaji Allah Ta'ala tetap innallaha la yukhliful mi'ad. Di sinilah orang ahli kasbi lemah dan rendah derajat dari ahli tajrid. Memang dua golongan ada, minkum man yuridud dunya, itu ahli kasbi. Wa minkum man yuridul akhirah, itu adalah ahli tajrid. Tafsirnya minkum man yuridud dunya lil akhirah. Ada lagi wa minkum man yuridul akhirah li ajli khaliqiha. Kalau orang keturunan mulia seperti asyraf dan seperti zuriat sulaha dan ulama dan ubbad, punya syekh murabbi mursyid yang biasanya syekh murabbi mursyid itu mengobati dan memberi resep hanya satu ja, yaitu jagalah jangan merasa mulia. Sebab penyakitnya di situ. Nah, kemuliaan itu sifat Allah, kehinaan sifat hamba. Jadi ringkasnya tugas Syekh Murabbi Mursyid ini menetapkan seseorang di makam seseorang itu. Tidak lebih daripada itu tugasnya. Nah, dan dijaganya, kalau dia udah dua tiga kali dipadahi masih memakai sifat ketuhanan itu, dia sudah bye-bye. Habis tinggal di sini aja kita berpisah. Seperti Nabi Allah Khadir, tiga kali kejadian, ujar Nabi Khadir, "Hadza firaqu baini wa bainak. Saunabbiuka bita'wili ma lam tasti' alaihi sabran." Jadi kita ini ungut-ungut mentafakurkan diri ini. Masalah sumbahyang aja banyak nang tertinggal. Waktu lagi muda-muda kita sumbahyang sekahandak. Sekarang sudah tuha, alangkah bagusnya waktu siang dan malam yang kosong diisi dengan mengodok sumbahyang. Dari mulai subuh, dohor, asar, maghrib, isya. Tinggalkanlah qobliyah ba'diyah. Nah, sebab banyak salat-salat kita itu nang kada sah. Ada kalanya karena udunya kada bagus bahari. Ada kalanya karena bacaan kurang fasih bahari. Ada kalanya karena tumakninah ketinggalan sumbahyang nang bahari. Ada kalanya karena kurang khusyuk atau tidak khusyuk sama sekali. Ini menghajatkan taubat, yaitu dikodok sumbahyang-sumbahyang yang dahulu itu tadi. Demikian puasa, banyak puasa kita yang rusak dengan mengupat orang dan sebagainya. Sugianya taubatnya itu, walaupun puasa jua tiap bulan, tapi handaklah kita itu bayar fidyah, satu harinya seliter baras diserahkan kepada jiran yang susah. Untuk kifarat daripada puasa kita yang tidak sempurna itu. Ini sangat penting kepada kita, sebab kita ini hidup kada belawasan, memarai kubur. Nang anum nang tuha sama, nang dimarainya tu kubur. Biar baundur bajalan tetap bamara jua, bamara ka kubur. Nang panting itu kita ini bausaha karena dibari akal. Ya kalo tah? Untuk manyalamatakan masing-masing diri kita. Kalau dosa terhadap makhluk, minta halal, minta maaf, minta ridho, minta ampun, artinya mengaku salah. Kemudian jangan lagi banyak bergaul. Harus luzumul buyut, kecuali perlu baru keluar rumah. Karena taubatnya memang benar. Tapi kalau taubatnya tataubatan, itu masih seimbang antara di rumah dengan keluar dari rumah. Nah, kalau seimbang keluar rumah 12 jam, di rumah 12 jam, itu belum sempurna taubatnya. Apalagi 20 jam bergaul, 4 jam aja di rumah. Sudah kada seimbang. Urang nang bertaubat daripada dosa di pergaulan, caranya melepas akan tempat dosanya itu, yaitu di gaulan tadi. Harus menjauhi gaulan. Kepada orang lain, janganlah jahat sangka. Bahkan hendaklah mendoakan kepada orang itu supaya tobatnya diterima Allah. Karena dia udah sadar bahwa selama bergaul menambah dosa. Jalannya mengurangi majelis-majelis dosa tadi. Pergaulan tadi. Litawajjuhi bil kubul li kiblah. Nah, karena si kubul itu menghadap akan Baitullah, maka wajib ditutupi. Nah, itu untuk menghormat Baitullah, apalagi Allah. Kalau menghadap Allah, lebih-lebih lagi disuruh hormat. Dengan jalan tadi melepaskan daripada sifat uluhiyah dan berpakaian dengan sifat ubudiyah. Istilahnya bertelanjang dari sifat ketuhanan di pangrasaan, berpakaian rapi dengan sifat ubudiyah kehambaan. Sifat uluhiyah lima, yaitu kaya, alim, berkuasa, kuat dan gagah, dan mulia. Sifat kehambaan yang dipakai oleh setiap manusia, laki-laki, bini-bini, yaitu pertama, fakir, kedua, jahil, ketiga, lemah, ya kah? Nah, lemah artinya kada berkuasa. Keempat, dhaif, artinya napa? Kada kuat. Yang kelima, hina, kada mulia. Jadi duduklah di sifat kehambaan, janganlah duduk di sifat ketuhanan. Ini letaknya di pangrasaan. Kalau orang itu adalah alim ada di awaknya, turunan-turunan mulia ada di awaknya, sugih ada di awaknya, paham kah? Pangkat ada di awaknya, jagau ada di awaknya. Syekh murabbi mursyid ini sulit maurusnya, sebab penyakit berat lima. Lima penyakit berat nang harus dibasmi oleh tabib dokternya itu. Apalagi si muridnya ini udah merasa jagau, mahinaakan kepada syekh murabbi. Apabila sudah menghinakan, kada mau menerima apa perintah daripada syekh murabbi tadi. Kada mau nang siap laksanakan. Nah, itulah kebanyakannya gangguan-gangguan orang menuntut ilmu tadi, kita ulangi, terpengaruh dengan sahabat. Ya, kalau bujur-bujur hendak alim, sampai kepada ilmu nang tadi, melepaskan uluhiyah, memakai ubudiyah, harus kawan kita guru dan kitab. Hanya itu aja. Yang lain lepaskan semuanya. Nah, itu. Kawa kada? Apabila ada kemauan, Tuhan menulung. In yurida islahan yuwaffiqillah bainahuma. Asal ada kemauan, Allah menolong. Fasitruhu ahammu, maka menutup yang menghadap kiblat yaitu kubul lebih dipentingkan daripada si dubur. Ta'ziman laha, illatnya karena menghormat dan membesarkan bagi kiblat. Wa li sitrid duburi ghaliban bil alyataini. Dan karena kebanyakannya si dubur tertutup dengan dua pipi burit. Pipi burit itu basampuk, lalu si luang burit tertutup. Jadi nang menutup luang burit, pipi burit jua. Itu ngarannya wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Begitu Allah Ta'ala menyusun sifat kasih sayang antara luang burit dengan pipi burit. Karena dia itu bersaudara. Nang ini luang burit, nang ini pipi burit. Berarti dua-duanya anak burit. Nah. Kalau memikirakan soal agama ni kan tambah gembira kepada Allah, syukur artinya. Tapi kalau memikirakan masalah dunia, tambah maut. Aja, takuni ja urang maurus dunia, tah, nanya bebanyak urusannya bemauk kayaknya. Nah, jadi walaupun di tengah-tengah pelajaran tinggal 5 menit lagi waktunya fikih, aku menyampaikan satu ayat, fattaqullaha mastata'tum. Terutama ditujukan kepada pengusaha. Diulangi, terutama ditujukan kepada pengusaha. Fattaqullaha mastata'tum, hendaklah kamu melaksanakan perintah Allah sekadar kekuasaan yang diberi Allah kepada kamu. Fahamnya kepada penguasa, janganlah membeli barang yang lebih daripada duit nang ada di kantong. Itu pahamnya. Kalau berlian harganya 1 miliar, duit di kantong setengah miliar, jangan menukar akan berlian itu, karena duit kada cukup. Timbul pertanyaan nafsu, bagaimana umpama bakawan menukar badua? Ya kan? Bahaup, basarekat. Saikung setengah miliar, saikung setengah miliar, kawa kalu menutup. Ujar si iblis, kalau ditukar semiliar dengan jalan basamaan manukar badua, kena lamunnya dimasak, dijual jadinya 3 miliar. Ujar si iblis mahayal. Hayalan iblis ni lebih tinggi daripada hayalan si Palui. Inya raja, kalau mahayal iblis tu raja. Sampai iblis tu mahayal seakan-akan hayalan itu ada di hadapan. Padahal kadada bendanya. Hayalan tu seakan-akan ada di hadapannya. Sarik aja pang iblis ni munnya mendangar nih. Dan sifatnya iblis itu sasar sahari, sasar baanum matinya. Kalau urang basahabat jin, lihati aja, sasar batuha, sasar pina baanum. Karena kawalnya iblis. Dan setiap urang basahabat jin atau dukun, 99 dustanya, satu nang bujurnya. Kalau inya maobati urang, 99 nang batambah panyakit, satu aja nang baik. Tapi nang dipendernya nang baik nitu, supaya inya banyak pasien. Itulah si dukun. Dan gawian si dukun ini urang kada baduit, jadi inya mencari duit. UUD, ujung-ujungnya duit. Bukan undang-undang dasar. Itulah dukun. Lihati aja ikam kalau urang basahabat jin tu musti panyababnya itu kada baduit. Handak mancari duit, jalannya batatambaan. Supaya batatambaan, bakawan jin. Nya tujuannya bakawan jin tu gasan batatambaan aja. Alternatif istilah sekarang. Aku sudah bapuluh-puluh labih alternatif nang datang tu bajin semuanya. Nah. Ada nang mangaluarakan di parut, di pinggang tu batu. Batu. Sakalinya sidin basangu batu di tangan. Bupati kadada lah. Kadada. Waka kah? Waka Kapolres kadada jua. Nang mambawakan ka rumah bupati lawan waka. Mambawakan acil nitu. Sakali sidin japai sini, wah, ada batu jar sidin. Padahal batu tu bisa basangu sudah di tangan. Jar sidin. Dikitipakan sidin batu tu di pinggangku, sakit ai pinggang, babalar habang. Batu nah, nah sidin batunya, batu kerikil. Nyata banar batu nang di kampung sidin tu dibawa sidin. Cuma si wakan ini, si wakil polisi ini, Kapolres nih, kada paham, jakanya paham ditangkap acil tu. Tapi itu ngarannya penipu guru. Ada lagi nang maisap ke pinggangku karena penyakitku ni kan di pinggang, diisapnya pinggangku, au, maambil ka wadah, nah, maambil muak, muak nang kaluar paku, nang maambil pakunya mungkin dihitunginya Haji Udin, itu Haji Udin ni ada. Berapa bilah kah pakunya? Pakunya itu paku sirap, sudah batagar, dibuatnya ka muntungnya badahulu. Aku baganangan musia sabigi paku tataguk. Ujar babinian, barikah duit? Apa aja kalau pandusta ini dibari duit. Bahabar di lain, guru tu jar nang jadi kawa bajalan, unda maobatinya. Payu pulang ka lain. Jadi hati-hati kalau urang sudah jadi apa ngarannya, jadi panutan masyarakat, jangan sembarang. Sebab itu bisa membawa ke urang banyak. Nah, paurutan aja bakajah handak maurutakan. Pabilanya baik, unda nang maurutakan ja, supaya nang lain baurut lawan inya pulang. Samunyaan maambil kesempitan di dalam kesampatan. Nang jadi tamu banar aja tuh malihat ka panyakit nitu nah. Baik, misalnya aku nih kawa pulang maajar, kalau unda jar maobatinya, padahal inya mambari resep kada, manuduhakan manyucuk kada. Kalau pang manyucuk di sini, masukkan jarum sekian, kadada, kadada bapandir sabatik-batik. Cuma masang kacamata, cengang, nang manyucuk urang jua, mbahnya kawa maajar, kalau unda nang maobati sidin, kalau unda nang marawat sidin, daripada sombongnya nitu. Pintangan mana inya itu? Nang ngaran bapungsi, tapungsinya itu pintangan mana? Kadada bapungsi. Cuma pangakuan marasa bapungsi itu ada. Nah, inilah berhala-berhala nang di dalam pangrasaan ini wajib kita hilangakan sebelum mati. Berat banar Guru Masdar ya pian. Illa man atallah biqalbin salim ini kalau kita pikirakan berat. Bukan muha nang baik, bukan kulawarga nang saleh, bukan harta nang banyak, bukan pangkat nang tinggi, bukan banyak bisi bini, anak buah, kulawarga, dan pangikut, murid, dan sebagainya, bukan banyak bisi kitab, bukan banyak bisi wiritan, kada. Nang salamat itu hati nang bersih. Illa man atallah biqalbin salim. Urusan qalbin salim ini luar biasa. Harus kita itu diawasi oleh orang nang sudah salim kolbunya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, marilah kita bersama-sama memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap malam. Diatur dalam kitab Durrun Nafis, barang siapa membaca salawat ini 10.000 tiap malam dengan ikhlas, jangan ada tujuan itu dan ini, sebagaimana wajjahtu wajhiya lilladzi tadi, 10.000 hitungan salawatnya, insya Allah di dalam 2 tahun dia akan dibukakan hijab. Kalau sudah dibukakan hijab, berarti menjadi muridnya Rasulullah. Selamat sudah. Salawatnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu aja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 10.000. Mun 1.000 aja pang jar, dasar penawar jua. Bolehlah membaca aja sambil bedangkak, dasar kada baadab jua. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ya, paling-paling mulai pukul 8 sampai pukul 5 subuh. Saban malam, di dalam 2 tahun asal ikhlas, jangan ada tujuan raf'ul hijab. Selama ada di hati untuk terbuka hijab, jangan membaca dulu. Sehingga kosong daripada tujuan, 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 baru mulai membaca. Itu syaratnya mesti ikhlas. Kalau kada ikhlas, kada mau. Cuma lamun Tuhan menulungi, kawa ikhlas, kawa membacanya dalam 2 tahun, hasil maksud. Kada kawa membaca lagi amun sudah hasil maksud. Jadi murid Rasulullah itu kada kawa dibaca lagi. Cuma nang karasaan itu nyaman, itu aja. Nang karasaan itu nyaman, itu aja. Sesuai dengan doa kita, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina nyaman. Siratal ladzina nyaman. Minta jawab. An'amta, an'amta urang nang pian bari kenikmatan. Nah, apa artinya? Ya, nyaman. Berdoa handak nyaman, gawian dunia, maulah. Nah, jadi ngarannya handak ke kanan, jalannya ke kiri. Pintar kah bungul kah? Hah? Limpat pintar. Napa munnya limpat? Nah, iya, iya. Ya. Wa li sitrid dubur ghaliban bil il apa alyataini. Wa ba apa? Wa yazur. Iya, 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 kata. Wa yazurru, ya kan? Wujuban qamisahu. Nah, itu. Ai jaiba qamisihi, babuang muduk. Walau binahwi apa, misallatin, misallatin, misallatin. Isim alat tuh mimnya di bawah lah. Ya kan? Midrabun. Nggih, misallatin. Au yasturuhu walau binahwi lihyatihi aw yadihi. Wa yazirru wujuban qamisahu. Dan wajib ia, yazurru, ulun nang salah baca. Wa yazurru, dan handaklah ia masukakan, mamasukakan. Wajib hukumnya akan jaiba qamisihi. Napa jaiba qamisihi? Tangan baju gamis. Walau binahwi misallatin, walaupun mamasukakan, mamakai alat saumpama misallah. Misallah itu jarum ganal. Au yasturuhu, atawa menutup ia akan dia, ya kah? Menutup ia, ya kah? Akan dia, akan jaibal qamis tadi. Akan si jaiba tadi. Menutup akan si tangan gamis tadi. Binahwi lihyatihi, dengan seumpama janggut. Waduh, tapakai ni janggut nang panjang ni. Nya kalu urang sapalih itu, anu, bapapanjangan janggut. Kisahnya adalah siapa panjang janggut, ilmunya banyak. Bahari, wahini siapa panjang rambut, bungulnya banyak. Nah, ya. Sarik tak? Memang urang pembicara ini banyak musuh. Itu sudah memang, kalau sudah memang tu jangan jadi masalah. Apabila satu huruf pasti diperhatikan urang. Satu huruf nang keluar diperhatikan urang. Memang begitulah sudah, apalagi zaman sekarang, zaman hiri dengki. Zaman sekarang zaman hiri dengki. Setiap urang hiri dengki, apapun dirinya nang dihiriinya itu selalu dianalisa. Au yadihi, atawa tangannya, bukan dengan apa? Janggut. Au yasuddu wasatahu in kana auratuhu tadhharu minhu fir ruku'. Atau ia mengikat akan sempolannya, jika ada auratnya nampak di sempolan tadi, ya kan? Ha? Artinya sempolan tu di apa, dikuatakan sempolan. Lamun watas pusat tabuh. Nya kalu sempolan kada pesiat dulu supaya talului. Nah, di sini Guru Sin Kadri bahari baucap. Nah, kalu sumbahyang mamakai salawar jangki tu jar sidin. Salawar jangki itu kalihatan pusatnya, duduknya di bawah pusat. Si andakan pandengnya kan di bawah pusat, salawar jangki ni. Ya kalo? Nang di bawahnya itu kan mamakan ka sapatu. Salawar jangki itu kan gunul di bawahnya, sapatu tabuat ka dalam situ. Itu jangki ta. Lalu babaju kaus pulang. Baju kausnya pulang nang balobang-lobang. Jadi tatap aja pusat kalihatan, sabab baju kausnya balobang-lobang nang kaya kupiah jangang. Pas batulis pulang di balakang, calon neraka. Nah. Pas banar sudah. Pas sama sekali. Dasar termasuk ka jurang jua pahabisannya. Walhasil ini pabila bajalan itu mata batutup aja udah. Nah, batutup aja mata. Cuma sambil bararasa. Nah, itu. Nah, habis sudah hingga situ dulu, waktunya sampai sudah fikih. Penutup fikih, kisah si Garbus mamadahi si Palui, "Lui, wahini Lui banyak banar hantu. Kaluarnya malam, jadi nyawa jangan kaluar malam, banyak hantu." Hantu itu ciri-cirinya, ujar si Garbus, Lui ai, pakaiannya kuning, bukan mahina Golkar, kada. Si Palui percaya lawan Garbus. Kada wani kaluar malam, bininya sakit parut. Tarpaksa kaluar malam mancari tukang urut. Jauh-jauh ada kuning. Nah, ujar si Palui, iya, ujar Garbus ni. Hantu. Bapajam si Palui banukup pulang lawan tangan ka mata. Tapi kada bararasa, bajalan terus batis. Tantup. Bincul kapala, sakali dibuka mata, setum. Catnya kuning. Nah, wallahu alam. Apa pina handak guring mataku? وفي حديث أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر جيشا يخسف بهم بالبيداء، فقلت: يا رسول الله، يكون فيهم المكره والأجير. فقال: يحشرون على نياتهم. Di dalam hadis Rasulullah yang diriwayatkan Ummi Salamah radhiyallahu anha bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dia mengisahkan satu rombongan tentara, pasukan tentara. Tatapi tentara ini dimasukakan Allah Ta'ala kesemuanya ke dalam tanah. Tentara ini masuk ke dalam tanah barataan, artinya ditelan bumi. Andaknya di Baida. Baida itu adalah lapangan antara Makkah dan Madinah. Sampai di Baida, tentara ini semuanya masuk ke dalam tanah, ditalan oleh bumi. Lalu Ummi Salamah bini Nabi bertanya, "Ya Rasulullah," si bini menyambat, "Ya Rasulullah." Kada nang mintu tah. Ka Usup. Kisahnya Guru Usup nih. Bini sidin nyambat kaka. Kada bisa. Ulun kada madahakan pang kaya itu bisa. Ka Usup, napa ding? Ulun mengantuk Guru Usup ai, jadi anu nah, cari jalan dulu, jalan keluar. Lalu nang bini baucap, "Ya Rasulullah, maka tantara Islam untuk agama Islam niatnya berperang, kenapa jadi disiksa Allah begitu?" Semua dari panglimanya sampai ke prajuritnya ditelan bumi di Baida. Baida itu sahra'un baina Makkah wal Madinah. Yakunu fihim al-mukrah wal ajir. Ujar Ummi Salamah, padahal, hai Rasulullah, ada di sana orang yang dipaksa. Nah, ikam kalau sudah dipaksa tuh ingat, corona dipaksa mintuh. Nah, dipaksa. Wal ajiru. Ada di situ urang nang ajir. Napa jar kita? Nang maambil upah. Ambil upah. Nggih. Artinya urang susah. Kanapa jadi umpat jua nang susahan ini lawan nang dipaksa ini, tamasuk jua dimakan bumi? Macam apa? Pahaman Ummi Salamah, semestinya nang ditalan bumi itu nang salah. Nang kada salah jangan umpat. Ini nang salah umpat jua tinggalam. Pahamlah? Pertama, karena inya basahabat dengan urang nang zalim. Satu. Nah, nang kedua, di padang mahsyar kena nang terpaksa dengan nang diupah itu selamat. Karena niatnya tidak ada untuk tadi, tapi niatnya adalah karena terpaksa dan karena diupah. Nah, itu jawaban Nabi dah. Ini kan masalah kita ini kan niat. Ya kalo? Tapi walaupun niatnya tadi bagus, karena kawalnya orang jahat, umpat jua selismaan. Dokter mengobati orang selismaan, umpat jua dokternya Ismailan. قال عمر رضي الله عنه، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، إنما يقتتل المقتتلون على النية. Hanya saja berperang orang yang berperang itu menurut niat masing-masing. Ya kan? Nah, itu Nabi mengutamakan masalah niat. Karena urang baperang tu kada sama niatnya. Ada nang niat handak dapat ghanimah, harta rampasan, ya kah? Ha? Ada nang handak mendapat harta fai'un. Harta ghanimah tu kan beperang menang. Nah, hak miliknya si urang kafir jadi hak milik Islam. Kalau harta fai'un itu inya menyerah. Si urang kafir tu menyerah, lalu hartanya fai'un ngarannya, bukan ghanimah. Perlu diketahui bahwa kebanyakan pamakan dan papakaian Rasulullah diambil dari harta ghanimah, karena harta ghanimah itu halal yang nomor satu. Halal yang nomor satu. Adapun halal yang nomor dua, harta yang diambil dari perburuan. Eta. Kalau urang baburu, baburu, tahu ya kalau baburu, itu halalnya nomor dua. Nang nomor tiga, semua usaha nang halal, nang lain dari ghanimah dan lain dari perburuan. Itu semua derajatnya satu, yaitu derajat halal ketiga, bedagang, bahuma, itu semua derajat halalnya itu nang nomor tiga. Nah, kenapa jadi derajat itu berderajat-derajat halal? Karena semua itu adalah nilai bagi harga ibadah dan nilai untuk menarangi hati. Apabila nang halal nomor satu, cepat tarangnya hati dan ganal pahala ibadah urang itu. Itu jadi ada derajat halal. قال عليه السلام، إذا التقى الصفان نزلت الملائكة تكتب الخلق على مراتبهم، فلان يقاتل للدنيا، فلان يقاتل apa, حمية، فلان يقاتل عصبية. ألا فلا تقولوا فلان قتل في سبيل الله. فمن قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Rasulullah SAW bersabda, apabila bertemu dua saf kafir dan Islam, turun malaikat menulis akan makhluknya atas martabat masing-masing. Satu, si fulan beperang semata-mata karena dunia, seperti handak dapat jabatan atau dapat penghargaan, atau handak bepadah inya itu jagau. Jadi pejuang lah. Ada lagi satu yang berjuang itu niatannya hamiyatan, karena emosi. Nah, seperti kita membaca doa, Saif di sini karena emosi, Karena urang Islam dan Masjidil Aqsa nang jadi kebanggaan kita udah dikuasai oleh Yahudi, bahkan dijadikan tempat untuk bermaksiat di dalamnya. Karena kasasarikan, lalu kita membaca doa, doa saif di sini, itu ngarannya membaca doa karena emosi. Bukan karena agama. Emang kita ini bapander atau badiam antara itu aja. Antara itu aja. Urang bapander lawan badiam antara dua. Ada nang badiam karena bisu. Ada nang bapander karena kegilaan. Bapander terus. Artinya kada tentu bujur. Ada satu lagi, yuqatilu asabiyatan. Inya berjuang itu karena memperjuangkan partainya. Asabiyah kalau sekarang partai. Asal makna asabiyah itu mautamakan kabilah. Mautamakan kabilah. Mautamakan kabilah. Kalau Al Zaid mautamakan bubuhan Zaid aja. Nang Al Umar inya kada manggaduhi. Al Umar mautamakan Al Umar pada manggaduhi Al Zaid. Karena masing-masing asabiyah, terjadilah perang antara Al Umar dengan Al Zaid. Gara-gara lebih baik alkohol, kada ada beperang napa-napa, nya jadi obat gatal aja. Nah, itulah tujuannya al-ma'al. Handak baagak. Asabiyah tadi mautamakan partai atawa mautamakan sistem kulawarga atawa mautamakan sistem benua. Kalau benuanya bersatu, kalau benua urang musuhnya. Itu namanya asabiyah. Bukan fanatik, bukan. Fanatik itu agama. Kalau asabiyah itu nafsu. Jadi perbedaan-perbedaan itu ada. Tatkala sadar baru tahu, oh, aku asabiyah. Ya kan? Ta'assub. Gitu. Rasulullah bersabda, hanya saja binasanya Arab karena ta'assub. Itu hadis Nabi. Hanya saja binasa orang Arab karena sifat ta'assub. Artinya menunjulakan bubuhannya. Lamun lain pada bubuhannya, inya kada mau menunjulakan, lalu beperang. Nah. Jadi seumuran kada mau bersatu karena masing-masing hendak menunjulakan bubuhan. Kada mau. Kawin aja lamun kada sabubuhan kada hakun. Daripada ta'assubnya itu Arab. Itu semua kada bagus. Jangan, perhatikanlah. Jangan kamu mengata si anu itu berjuang untuk jalan Allah. Itu bohong. Barang siapa berjuang niatnya untuk Islam, maka itulah yang disebut sabilillah. Ya kan? Semata-mata untuk Islam aja. Hancur awaknya untuk Islam, kada jadi masalah. Habis duit untuk Islam, kada jadi masalah. Dicaci maki urang untuk Islam, kada masalah. Tapi kalau nang tadi dicaci maki urang karena benua dan kulawarga, waduh, kibang balako. Habis senjata dibawa. Perang benua. Jadi ta'assub itu penyakit dalam hati, ya kan? Anu, emosi itu penyakit di hati, Anu, hubbud dunya penyakit di dalam hati. Nang bujur-bujur hati sehat semata-mata agama Islam tetap jaya. Itu aja. Tetap jaya. Islam sifatnya menolong. Ya kah? Orang kafir sifatnya memeras. Jadi kalau bank memeras kepada orang, itu adalah pekerjaan orang kafir. Kalau bank itu memang menolong, itu namanya pekerjaan orang Islam. Lihat hasilnya aja, menulungi kah, mahabisakan duit urang kah? Situ aja kita menilai. Kada usah banyak-banyak penilaian itu, hasilnya aja apa. وعن جابر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: يبعث كل عبد على ما مات عليه. Akan keluar dari kubur setiap seseorang menurut pekerjaan di waktu matinya. Menurut pekerjaan di waktu matinya. Kalau di waktu sebelum mati berzikir, dia keluar dari kubur berzikir. Kalau dia waktu meninggalnya benyanyi, maka keluar dari kubur benyanyi. Istilahnya nang ringkas dua aja udah. Kalau mati rahatan kebaikan, maka bangun dari kubur baik. Kalau mati di dalam kejahatan, bangunnya jahat. Kita kada tahu rahat apa matinya, oleh sebab itu takutan kalau pina mati jahat. Stop, janganlah mengerja kejahatan. Nah, terutama kejahatan tadi terhadap Allah, kejahatan terhadap makhluk. Semuanya kembali dari kepada murabbi atau mursyid. Semua kembali ke situ. Murabbi mursyid kita Rasulullah, urangnya kada sing matian, cuma pindah. Oleh sebab itu kata-katanya wafat. Iya kan? Hah? Sedangkan orang-orang nang mati syahid fisabilillah aja udah ahya, apalagi Rasulullah. Itu kias, kias aulawiyah ngarannya. Nang kita harapakan ini mati husnul khatimah. Itu pang nang kita harapakan. Jadi lamun handak husnul khatimah mati, bali ngaran husnul khatimah. Jadi mati husnul, mati husnul, nang mati nya husnul apa? Kalinya mintu pang. Nang dikaji ta ilmunya ilmu nang manfaat, kitabnya kitab nang manfaat. Lamunnya mati rahatan mangaji nitu husnul khatimah. Lamun membaca kitab nang fardu kifayah, sedangkan nang fardu ain balum tuntung, mati salah matinya. Apalagi membaca kitab nang sunat-sunat saja. Nang wajib fardu ain kada dibaca, mati rahatan nang sunat nitu, tertinggal nang fardu ain tadi, sakit matinya. Jadi rahat mutalaah kitab nang fardu ain, mati bagus tuh. Mun rahat mutalaah nang harus-harus saja ilmunya dimutalaahi, mati sakit tuh matinya. Apalagi rahatan mangalamun, begaru mikirakan si Acil Irus. Mati, mati Acil Irus. Mangalamun, nang dingalamunakan Acil Irus, kenapa unda kada dijodohkan Acil Irus? Sakali Acil Irus ni mangalamun jua, kanapa unda kada dijodohkan lawan si Palui? Sabab si Palui ni bakisah lawan Acil Irus. Ujar Acil Irus, "Lui, singgah nyawa ka warung unda, handak makan kah minum kah?" "Kada. Ulun," jar Palui, Sudah bajanji makan di rumah haja lawan bini. Uma, ujar Acil Irus, satia banar nyawa lawan bini lah. Madai kada mau lagi makan minum di warung unda, jar Acil Irus. Napa garang nang nyawa nih, artinya jadi makan di rumah musti nyaman banar artinya nih. Jadi makan di rumah tu nyaman pada nang di warung unda. Ujar si Palui, nah, ulun handak bakisah lawan pian. Hari dahulunya, nah, nang manukar hayam, manukar hayam itu, manukar hayam sapupu. Hari nang kadua, sapupu pulang. Hari ini tadi nah, sabalah. Pahaman Acil Irus nih, sapupu, pupu ayam. Kan ada kalau ayam pupunya itu kan, artinya anu batang pahanya tu nah. Bah, jar Acil Irus, kanapa unda kada dijodohkan lawan nyawa, Lui? Ya kada dijodohkan lawan nyawa nih, unda nyaman makan hari-hari ayam tarus. Sapupu ayam hari ini sapupu, nang apa hari ini nah sabalah pulang. Ayam artinya ada peningkatan kah? Nah, jadi ujar si Palui, supaya pian jangan salah paham, ulun jelasakan. Nang hari dahulunya tu sapupu sakali nang manukar hayam. Nang hari kadua sapupu dua kali nang manukar hayam. Nang hari katiga hari ini nang di sabalah rumah manukar hayam, ulun mancium baunya haja. Nah, kasian urang miskin leh. Mandangar habar bunyi nang sugih-sugih, kambing dimakannya, ati dimakannya. Nang susah ni mandangar. Jangan makan kambing, mandangar suara kambing aja jarang. Artinya nang makan nyaman-nyaman nih diganang. Urang-urang nang jiran-jiran nang makan lawan Allah Ta'ala aja. Napa artinya? Bauyah gin kada makan. Nasi wara. Saurang maka am nasi gambut nang dimakan. Urang nasi nang hirang itu dimakan. Nang hirang itu nasi dimakan. Mun kada lawan banyu nah, kada kawa naguk. Mun inya nasi iya banar nang intalu. Napa nitu nang rajin dijuluk urang umpan munjun lah. Intalu karangga, nasinya putih-putih, sugih pang. Nang pondokan ni handak jua pang. Handak jua nasi nang putih itu, tapi kada kawa nukar. Iwaknya pang ditakuni kawan, napa makan tadi? Si pondokan menjawab mintu aja. Tadinya ayam itik pang kada. Mi cap burung. Kasian pondokan. Ngaja nang ya, paling tahun ini ikam kalambu buruk, tahun dudi hancur lalu. Urang nuntut ilmu kada nuntut kalambu pang. Ya kalo, Dan? Ilmu nang dituntut, soal kalambu barang aja. Ni kada, bari ujan, guru, permisi ulun bulik dulu jar. Kalambu basah kaujanan. Lawan gaguling, lawan bantal, lawan tilam. Dijamur pang. Udan, ujan, udan, pada ujan mendadak, kada permisi. Jar guru, unda gin mintu jua. Perai sekolahan. Urang sekolah kadada nyamannya, ya kalo. Takuni guru Masdar nah, kadada nyamannya. Sampai wayah ini mulai di mana ngarannya itu? Apa ngarannya, di Sungai Kuan? Ka sini badimapa pian? Basapeda mau? Bataksi, ha, bataksi kasian jauhnya. Kamari seminggu dua kali bataksi kasian. Bulang balik mulai di mana tadi? Sungai Tuan. Nang ni mulai di Tiba-tiba pulang jauh lagi. Tiba-tiba. Batiba. Bati-bati. Jauh lagi. Kasihan jauh-jauh nuntut ilmu, ya Allah. Mudahan ya niat kita bujur, ya Allah. Mun sudah uyuh nang kaya ini nah, pinggang renyot-renyot maikut. Ya kalo, pinggang nih renyot-renyot mau maikut. Nah, dada pulang panas. Nah, dada nih panas, liparnya nih. Hanyar misalnya kada ikhlas pulang, ya Allah, dar khasirat dunya wal akhirah, di dunia uyuh, di akhirat luput pahalanya. Lamunnya ikhlas dibari Tuhan, mati. Ya kalo, lamun dokter kadada apa-apa, nasihat dokter istirahat total. Itu aja. Hanya supaya mati, mati istirahat. Kalau dokter menyuruh istirahat, kita balas, pian istirahat jua, jangan praktek. Mau kada? Mau kada? Hah? Nang kada mau, jangan ditangati urang maajar. Pian sajam aja jasa maajar. Nyawa praktek sajam jua. Mau lah? Malah handak setengah malam praktek. Nah, itu. Umpama. Ya masing-masing lah. Nah, cuma tadi kita kembali kepada tujuan asal tadi, yaitu nang disampaiakan sakadar tangan kawa menjangkau, terutama kepada si pengusaha. Jangan menukar duit, menukar barang labih pada duit nang ada, dan jangan basarekat. Walaupun basarekat boleh, tapi sakarang urang basarekat jarang saiya sakata. Nang kabanyakannya sangketa. Oleh sebab itu, lebih baik bausaha sendiri-sendiri aja. Jadi supaya jangan basangketa lawan urang. Mun handak salamat kah nang kaya itu. Walaupun bulih basarekat. Nang kaya bautang tah bulih kada? Bulih kada? Cuma rasikunya lamun mati mendadak nang ditagih urang siapa? Anak buah. Mana sudah kahilangan, mana ditagih urang pulang. Kadua sakitnya. Itu pang tah, jadi harus dipikirakan. Wala takunu kallan ala ahlika. Mun hadisnya linnas. Jadi siapa beribadah niatnya supaya wantar agama Islam, itu yang disebut sabilillah ngarannya. Nah, sabilillah inilah nang kita handaknya sama-sama tulung batulung. Terutama nang aku sambat lima pasukan hamba Allah ini handaknya bersatu di dalam sabilillah. Pertama, dokter untuk menjaga kesehatan. Dua, keamanan supaya jangan ada teror dan lain-lain di majelis itu. Tiga, pembangunan, yaitu bupati dan DPR, jalanan-jalanan menuju majelis itu diperluas dan dibagusi jalanannya. Lampunya ditarangi. Apa itu tadi? Paham lah? Nah, itu pembangunan. Limbah itu pulang nang nomor 4, pengusaha. Yaitu ini cagar manduiti. Maklumlah nang ngaran majelis ini perlu lampu, artinya perlu bayar lampu bulanannya, perlu kabal mangabal listrik, perlu kabal-kabal anu mikrofon, perlu kabal kamera, yaitu pagawai-pagawainya nang samunyaan itu perlu duit jua, inya makan minum baroko jua. Nah, itu tikar manikar nini perlu pagawai jua nang maurai, nang manggulung, nang manjamur, nang mambarasihi. Nah, itu inya makan minum baroko jua. Nah, itu. Nah, kamudian tukang mek, inya makan minum, inya bisi anak bini. Nah, tukang napa pulang, kamera, bisi bini jua, inya bisi parut jua, imam bisi bini, bisi anak jua. Malahan si imam pabila baranak 10 nang kaluar sakali kaluar jarijinya. Jariji anak. 10. Si Bilal, inya bisi parut jua. Han, malahan karena bakuriak nyaring, makan tabanyak sadikit. Maaf lah, si Bilal. Nah, ini nang penting pengusaha nang mausahakan dana-dana untuk mereka itu makan, minum, pakai. Ini gunanya urang pangusaha ini, bahan untuk Guru Usup akan datang babicara mawakili pangusaha dan ulama. Sanggup kalu Guru Usup? Terakhir sama sekali kena, kan nang akan datang ini, minggu akan datang, Doktor Hanaf. Selesai udah doktor. Disambung oleh Kapolres atau Kapolda masalah keamanan, disambung oleh bupati atau gubernur masalah pembangunan, kena disambung oleh misalnya anu hartawan, itu masalah dana tadi. Perlunya berusaha dan gunanya hasil usaha untuk sabilillah. Kemudian ulama terakhir gunanya untuk sabilillah. Menuntut ilmu sampai alim untuk sabilillah. Nah, itu. Siapa kena wakil-wakilnya tuh ada tuh nang babicara. Tuntung ai sudah nang lima pasukan ini apabila sudah bersatu di dalam satu majelis, luar biasa majelis itu. Luar biasa majelis itu, surga sudah. Lamun inya sekumpul, lima sekumpul di sekumpul tuh, sekumpul tuh sudah surga sudah. Nah, itu tinggal lagi sekumpul ini dibersihkan daripada politik. Jangan ada di sekumpul orang parpol. Nah, itu. Kalau handak bujur-bujur Islam yang murni, yaitu harus jangan ada nang parpol. Harus semuanya apa, seperti tentara atau apa namanya, netral. Itu supaya murni agama melulu. Itu. Dan jangan ada mazhab lain dari Syafi'i sekumpul ini. Jadi supaya bujur-bujur murni. Kitab nang baca di sini, kitab nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah dan fikih dengan tasawuf itu. Karena kalau berfikih kada bertasawuf, maka itu hukumnya zindik. Ya kah? Nah, kalau tasawuf aja kada berfikih, hukumnya fasik. Kalau fikihnya dibaca, tasawufnya dibaca, itu jadinya tahqiq, artinya bujur. Itulah nang jadi kita baca fikih dengan tasawuf supaya menjadi urang nang bujur. Nah, itu tinggal niat kita aja lagi. Wajjahtu wajhiya lilladzi. Sama-sama barataan, bukan upung madahi mayang. Amunnya mati, niat kita bagus, man mata wa huwa ala hadzal halah fahuwa syahid. Siapa mati bainahuma, apabila memang ada kemauan Allah menolong. Wa fi hadisil Ahnaf an Abi Bakrah, "Idzal taqa al-muslimani bisayfaihima fal qatilu wal maqtulu fin nar." Qila, "Ya Rasulullah, hadzal qatilu, fama balul maqtul?" Qala, "Li'annahu arada qatla sahibih." Apabila dua urang nang basyahadat, misalnya Guru Usup lawan Guru Masdar. Guru Masdar mambawa parang, Guru Usup mambawa tumbak. Ada pang parmasalahan dulu tah. Lantaran misalnya pawatasan tanah kah, lalu jadi pakalahian antara Guru Masdar lawan Guru Usup. Nah, lalu masing-masing membawa senjata, handak bakalahi. Sakalinya mati saikung, hidup saikung, dua-duanya masuk neraka. Ujar Nabi. Lalu ada nang batakun, "Ya Rasulullah, kalu nang mambunuh masuk neraka diterima oleh akal. Nang mati nitu pang masuk neraka jua. Kanapa maka inya mati?" Ujar Nabi, "Inya handak mambunuh, tapi tadahulu urang." Jadi ni niatnya itu. Jadi kalau niat jahat ditulis jahat, kalau niat baik ditulis baik. Amun kita tahu di sini, bangun mata kada wani baniat jahat. Aku hari ini handak berbuat baik aja. Kada wani aku buat jahat. Sebab kalau pina hari ini innalillahnya. Malam hari, aku malam ini handak berbuat baik aja. Karena takutan kalau pina malam ini jiunnya. Siang malam kada niat nang jahat. Dengan adanya hadis ini tadi. Dan kadada lagi nang cagar handak bakakalahian. Wa fi hadis Abu Hurairah, "Man tazawwaja imra'atan ala sadaqin wa huwa la yanwi ada'ahu fa huwa zanin. Wa man iddana dainan wa huwa la yanwi qada'ahu fa huwa sariqun." Hadis Nabi riwayat Abu Hurairah, barang siapa kawin lawan bini-bini, jujurannya bautang, niatannya kada handak bayar. Matinya rajin urang nang nikahakan urang kawin kan minta, "Umar, aku nikahkan akan dikau dengan si," napa tadi nang kisah anu tadi? Dengan si Aluh Jawiyah, wali bapanya si Bakar udah bawakil kepada aku dengan maharnya 500.000 tunai. Ada tunainya kan? Nang sikungnya minta pulang, "Durrahman, aku nikahkan akan dikau dengan Aluh Gana, wali bapanya Anang Halus udah bawakil kepada aku dengan maharnya 500 rupiah beutang." Apabila niatnya tadi kada bayar mahar, selama inya bakumpul bininya, hukumnya zina. Anaknya semua anak tampang. Barang siapa bautang akan satu utang, niatnya kada handak bayar. Ada jua lah, bautang niatnya kada handak bayar, ya nang babukah-bukah ta. Manyandak sampai waktu urang managih babukah-bukah. Memang kada handak bayar. Niatnya kada handak bayar, maka seumuran inya itu hukumnya maling. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Man tatayyaba lillahi ta'ala ja'a yaumal qiyamah wa rihu atyabu minal miski. Wa man tatayyaba li ghairillah ja'a yaumal qiyamah wa rihu antanu minal jifah." Barang siapa baharum-harum, minyak harum misalnya, niatnya semata-mata karena Allah, niscaya hari kiamat kena harum daripada minyak kasturi. Bukan gatah kasturi. Barang siapa baminyak harum karena baagak atawa supaya si galuh manulih, lah, kan banyak sudah di cis, cis, cis. Lewat babinian kan mencium kalo. Nah, cangang, lamun bini-bini nang cis, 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 lewat di hadapan pondokan, pondokan. Nah, apabila bukan karena Allah baminyak harum, maka kena hari kiamat baunya lebih busuk daripada bangkai manusia. Sama aja baminyak harum niatnya aja lagi. Nah, ini masalah niat tadi nang bagus dengan kada bagus. Kan hasilnya nih, ini bagus lawan kada bagus. Kemudian wa ammal asar, adapun dalil niat masalah perkataan sahabat. Jadi sudah habis Quran, sudah habis hadis, kembali kepada perkataan sahabat. Allah Subhanahu wa taala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Allahumma astur uyuba mu'allimi 'anna wa la tadhhab barakatihim 'anna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa.